Hola a todos, Nico Chaco aquí en un nuevo gameplay de Billy Hatcher. Y hoy toca la última misión de Blizzard Castle. A ver si lo puedo acomodar. Ahí estamos. Que no leí que teníamos que hacer. Vence a 100 cuervos. Otra misión larga de cojones. Empezamos aquí en el medio del castillo. Esto es posterior a que Billy curara todo el castillo, a que Billy devolviera el amanecer al castillo. Esto es posterior, los amigos de Billy tienen que hacer lo que Billy se fue a hacer a otra zona. Andaría necesitando huevos con vida. Pero por lo que estoy viendo no me los van a dar aquí, ¿verdad? Hemos vuelto. Perdón por la pausa, es que... No sé, me apareció un cartel extraño en la compu que decía que no estaba grabando. Y sí estaba grabando. Decía que había un fallo en la grabación. No había fallo en la grabación. Efectivamente estaba grabando. Cucururú. El toro. La cámara en este juego es bastante asquerosa. Bastante poca generosa. Pero encima tengo que agradecer que la puedo mover. Hay que agradecer encima que se puede mover la cámara. Es muy triste. Dice mucho de un juego. Cucurú. Casi me mata el gato, pero no. ¡No! ¡El huevo! Eso, torito. Mátalos, torito. Este huevo tendrá vida. Ojalá tuviera vida. Por ahí debo seguir el camino. Ese es el camino a seguir. La flecha me lo indica. Pero aquí hay otro gato. Y otro más. Y allá hay otro. Cucururú. No me da vida. Qué asco de mundo. Por aquí no puedo pasar por ahí. Y por aquí tengo que saltar así. Maldito, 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 maldito. Muérete. Un camaleón. Este huevo tendrá vida. Este huevo yo calculo que sí tendrá vida. ¿Por qué, Nico? Porque está apartado de todo lo demás. Está exiliado. Cuando un huevo está exiliado significa que tiene cosas jugosas. Por ese lado no puedo pasar. Puedo saltar el fuego, pero no me la quiero jugar. El camino normal es por aquí. Vamos. Todos, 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 denme su fruta. Cucururú. Me dio la vida, me dio la vida. Aquí está la vida. ¡Ataque! Ahí está. 10 vidas, chicos. Perdí todas las vidas fuera de cámara. Por aquí que hay... Cucururú. Al fin vamos a probar a este bicho. A ver qué hace este bicho. Creo que hace técnica ninja y se autodirige y mata a todos los enemigos. A ver. Técnica ninja. Desaparece. Mato al pingüino. Maldita sea, maldita sea. No veo por dónde voy. Cucururú. Otro ninja. Una gacela ninja.
Vamos con este huevito que es el único que tengo aquí cerca. ¡Ay, que llegó! Saco este huevo. Bueno, al menos no es como en el acto 5 que había un salto mortal que era un salto de la muerte. Mortífero. Aquí no. A ver, pollito, ¿qué me vas a decir? Bien, el pollito me dice, usa el X-Shot, por favor. No lo usaste en todo el gameplay. Y es verdad, pollito. Es verdad. Puedo irme por aquí. ¡No, el huevo! Me quedé sin huevo, me quedé sin huevo, me quedé sin huevo. Ah, pero tengo la gacela esta. Que a la gacela ciervo. No sé qué bicho es este. No me lo puedo creer, se quedó uno ahí bugueado. Cucururú, mátalo. Ataca a gacela. Lo maté, ahí murió. ¿Cuánto me quita ese golpe? ¿Cuánto daño me hace? Hijo de su madre. Vengan a mí todos, van a morir. Hoy es su día. Soy el ángel de la muerte. Prepárense para la purificación. Soy el emisario de Dios. Vengo a llevarlos a sus puertas. Y el Señor dijo, dales una lección para que escuchen tu ira. No tengo huevo. No tengo huevo. Cucururú. Denme otro huevo ya. Tenemos... Al dragoncito no lo toqué, ¿verdad? Tengo que tocarlo. Te tocamos, dragoncito, ahí está. Ya llevamos 60 cuervos. ¿Puedo subir por aquí? No, no puedo subir por ahí. Muertos todos. ¿Y este huevo? Ah, este es un animalito de estos... ¿Cómo se dice? De los de adorno. Ahí está, un tigrecito. Pobre tigrecito, ahí está, y lo tenemos. Por favor, lo sabía. Sabía que iba a pasar eso. ¡No! Por favor, devuélvame ahí. ¡No! A volver a empezar, no. Más tarde. Ahí vamos. No pude llegar al larito. El lag, el lag. ¡No! Se me desconectó el joystick. ¡Conéctate! ¡Conéctate, cabrón! ¡No! Se me quedó sin pila. ¡Pausa! ¡No! ¡Pausa! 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 ¡No tiene botón! ¡Ay, Dios mío! ¡Ay, Dios mío! ¡Las pilas! 7 horas después. Ahora sí. ¡No! ¿Qué estoy haciendo? ¡No! ¡El huevo! ¡El huevo, Bantam! ¡El huevo! ¡Qué tensión! Y perdí toda la fruta, perdí las vidas que podía farmear aquí. Y me da un ataque de lag. Otra moneda. Cucurcú. No me da vida. Pollito, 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 pollito. Ven aquí. Castillo del Vendaval, te voy a salvar. Aquí había un huevo, ¿verdad? Sí.
Este huevo, quiero este huevo. Ya sé que no va a tener nada este huevo. Pero la esperanza es lo último que se pierde. Este huevo es el que tiene vida. No quiero volver, todavía no. Bantam, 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 hijo mío. Me están sacando la cresta. El huevo, no, el huevo, no. Me llevo el pingüino. Cucurú. Este huevo tiene vida, estoy seguro porque está en el final del nivel. Está muerto y deme su fruta. Cucurú. ¿No te cansas de estar equivocada siempre? A veces. No me maten, no me maten, no me maten. Me salvé. ¿Me salvé o no me salvé? No tenía nada ese huevo. Bueno, lo tiré para cualquier lado menos para donde debería. Muerto. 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 Este huevo tendrá algo. Creo que no tenía nada, ¿verdad? No tenía nada. Qué asco. Me llevo este. ¿Y ahora dónde tengo que ir? Vamos, Bantam. Vamos, Bantam. Este huevo lo dejo y me llevo este. Ahí está, ahí voy, ahí voy, ahí voy, ahí voy, ahí voy, ahí voy. Estoy yendo al principio, ¿verdad? No, no fui al principio. ¿Y aquí a dónde tengo que ir? Estaría genial que me dijeran a dónde tengo que ir. Ah, ya entendí. Ya entendí, ya entendí. Aquí había un camino. Ahí está. Ahora sí. Aquí tenía que venir. ¡No! Pero sí... ¡Ay, Dios! Devuélvame una... No, al principio no. Unos minutos más tarde. Ahí voy, ahora sí. ¡Venganza! Este huevo tiene vidas. Este huevo tiene vidas, estoy seguro. Matados todos. Muertos todos. Perdón. No sé. Me dio un lapso en la cabeza. Cucururú. No me da vida. Hay otro huevo por aquí. No hay otro huevo por aquí. Qué asco. Muerto. Y uno más. Listo. No, hay más todavía. No, el huevo, el huevo. No tengo animalito, ¿verdad? No tengo animalito. No voy a morir aquí. No voy a morir aquí. Muerto. Muerto. Partida súper llena de lag. El lag se debe a que tengo el disco duro lleno. Lleno de archivos para editar y no los termino de editar. ¿Y ahora dónde está el
El emblema, ¿a dónde lo tengo que ir a buscar? No le presté atención a dónde tenía que ir. Por aquí. Aquí está el emblema. Vamos a terminar el video, chicos. Voy a ponerme a editar como desgraciado los 20 videos que tengo para editar. Tengo el disco duro lleno de todos los archivos para editar. Y encima el joystick no tiene más batería. Así que a editar, no más juegos. La próxima vez terminamos con Bantam. Y volvemos a los niveles de la historia. Espero que les haya gustado y nos vemos en Disney.